Ижкарысь тюрагайёс учкисьёсты выль номеръёсынызы паймыто. Арган куараос чузъяськем улсын пыдъёс асьсэос эктыны курисько. Таӵе пумиськон тюрагайёс куспын нырысьсэ уг ортчы ни. Воткинск карысь тюрагаез ӧтим ми туннэ куное, ми соос доры куке юбилеязы ветлӥм но, куке соку но ведь пумиськонэз марым кароно, азьлань нуоно. И со пумиськонэз тӥни ми туннэ ӵошъяськиськом соосын, сцена вылын ӧжытак шулдыртомы ӵош. Вотка карысь «Тюрагай» ансамбль егит ке но, ӟечлыко эктэменыз но кырӟаменыз мукет тюрагайлы уг сётӥськы. Мон шуо Вотка карысез, а Валентин Белых шуоз Ижкарысез, со одно ик. Но ми со серекъяса мон верасько, но самой дуноез со милям тани вераськеммы, азьло но вераським ини, тани Ижкарын ортчытыны тюрагайёслэсь фестивальёссэ. «Тюрагай» ансамбльёс одӥг ним нулло ке но, висъясько. Ижкарысез сцена вылын 1935-тӥ арысен ни. Но шумпотымон, кыказ ик коллективъёсы егитъёс но мылысь-кыдысь пырисько. Эктон со улон, мон шуысал. Эктон со, мон мылкыдме кызьы ке но возьматыны быгатӥсько, разрядка, ӟуч сямен вераса. Ой, ведь кыӵе ке но нунал куспын урод энергия мар ке люкаське ке, татын ваньзы мынам потэ, пӧсямен, жадемен ӵош ваньмыз со потэ. Валаськод-а, мынам пушкы, мынам сюлмы кырӟа, мон уг быгатӥськы кырӟантэк улыны. Кырӟаме потэ. Ой, туж шумпотыса пото сцена вылэ. Лобӟоно кадь мылкыдын пото. Котькудӥз коллектив учкисьёслэсь сюлэмзэс вырӟытыны быгатӥз. Ансамбльёс пӧлысь устозэ ӧз быръе, эшъяськон вормиз. Борис Петров, Анжела Поздеева, Марсель Хабиров, «Мынам Удмуртие» телеканал.